50 pa 60 aña atras a construi un bakprofiel cu ta core for di e cruzada di La Salestraat y Caya Ernesto Petronia y ta finalisa na Waf Chikito. Awendia automobilistanan por tuma nota di trabounan di construccion andando banda di Willem de Zwijgerplein cu ta den etapa final di reconstruccion. Originalmente e bakprofiel su funcion tabata pa colecta e awa di yobida y pa manda esaki pa laman. Transcurso di tempo e bakprofiel aki a wordo usa tambe pa un como gemengstelsel unda cu nan ta pega riolering di cas mester buje tambe. Nos ta den un proceso einan cu nos ta trata di un bakprofiel oki den pa cu awa cu ta den un mal condicion. Si bo wak diferente parti den Oranjestad den Eenmansstraat mes el a cay anto nos ta drechele pida pida y mirando cu nan a drecha Willem de Zwijgerplein awor aki y bo no ke pa e cay anto ora nan cabe drechele y ora ey el a cabe kibra nos huntamente cu Monument Bureau mi tin cu menciona cu nos ta haya basta bon cooperacion di ambos banda di DW y di Monument Bureau cu nan a duna nos espacio cu ta posibel cu nos por drecha e bakprofiel aki awor aki. Nos ta tene habrí, nos ta bai nos ta bai kondishon di e beton, nos ta bai hinka un tubo den djele di un diameter di un meter den djele pa e por akapará e awa i hib'ele. E siguiente paso ta pa traha un plan struktural pa por hasi un mantenshon grandi riba e bakprofil eksistente. Algun luna atras por a tuma nota na altura di Circle K ku e kaminda a sa kaba. Esaki tambe ta forma parti di e bakprofil ku tin mas ku 60 aña bieu.